Пермь крайы Барда районы Сужда ауылын Емельян Пугачев яуында батша гаскәрләре тулыһын саяндыра. Авыл юкка сыккан ердән яңынан төпләнә һәм 1816 елгы халык исәбен алуда онда барлыгы 80 ир-егет теркәлә. Тәү тапкыр ак кагызга теркәлгән вакытка 200 ел булһа ла, туган якта өйрәнүчеләр халык хәтере буенча уга нигез һалынуга 250 ел дип исәпләй. Киләһе язмабыз ерле телдә сүжде, рәсми телдә мостовой дип аталган Гайна авылынан әзерләнде. 1841 елда хәрби топографтар Рәсәй авылдарының исемлеген төзи. Бұл документ хәзерге вакытта Мәскәүдә дәүләт хәрби архивында һаклана. 19-нчы буатта төзелгән бұл исемлек башкорт авылдары күрһәткәсендә иң дөрес сыганак булып исәпләнә. Ул заманда Пермь губернаһы Өсә өйәденә 29, Пермь өйәденә 2, Кылтай һәм Куян авылдары караган. Исемлектә Мостовой авылы бар. Сүжде тимәк ул сакта рәсми телдә Мостовой дип аталган. Авылыбызның 300 еллык юбилейын ясарга дигән сүз чыккач, без шәҗәрәләр төзәргә уйладык. Шушы шәҗәрәләр төзү безгә белмәгән туганнарны белергә, барысын да белергә, төшенергә ярдәм итте. Бу мин Акзигитовлар затын төзедем инде. Бу затта Латыповлар, Маматовлар, Зубаировлар бар бу Акзигитовлар затында. Бу затта беренче укытучы Акзигитов Фаттах бабай бар. Акзигитов Фаттах бабай үзенең балалары белән Карагаш авылына репрессияләнгән. Авылдың 300 еллык тарихына карата Сүжденән Абдалов, Акбашев һәм Күсәмәтовтар шәҗәрә төзегән. Халык Башкортостанда нәшер ителгән Гайна китабына таянып эш иткән. Үзе сыгышын белеп тә архив сыганактары yetешмәгән мәлдә был китап безгә нык ярдәм итте тидәр Сүжделә. Бу шәҗәрәне төзегәндә безгә Гайна китабы бик булышты. Аны чыгаручыларга зур рәхмәт. Без аннан бик күп туганнарны таптык, әтиләрнең, картәтиләрнең таптык. Кызганычка каршы анда хатын-кызлар язылмаган, ирләр генә язылган. Безгә бу китап бик зур ярдәм итте. Рәхмәт аларга, бу китапны чыгаручыларга. Безнең шәҗәрәбез Әхмәтҗандан башлана. Әхмәтҗандан туган Исмагыйль, Мәктуха, Хатмулла. Исмагыйль булар бары да Акзигитов булганнар инде. Исмагыйль Акзигитовтан туган Агзам, Фаттах, Хәмдия. Мәктуха хатын-кыз булгач, алар икенче фамилияга киткәннәр инде, алар уже Акзигитов түгел. Бу Хатмулла Акзигитов булганда соң, аның шулай ук бары да кызлар. Аның тагында икенче фамилияга киткәннәр алар. Алар тоже Акзигитовлар түгел. Шуның өчен Исмагыйльнекеләр генә калганнар инде Акзигитовлар булып. Монда 3 фамилия бездә. Монда Аптыковлар да бар, Маматовлар да бар бу шәҗәрәдә. Ну белдем инде, мин үземнеке туганнарны белдем инде. Халык урмансылык, балыксылык, малсылык менән шөгыльләнеп көн иткән. Тыныч тормышта улар агастан ныклы йорттар халган. Иген иккән кантонлык дәврендә хәрби хезмәт үтәгән. Күбесе башкортлар анда. Башкорт дип язылганда күбесе бу Гайна китабында. Бар инде татарлар да бар анда. Казаки дип язып куяннар башларына, кайсына уже список бар анда казаки дип. Төрлесе бар. Шамгонов Миңнебай казак булган, 25 ел служить иткән. Аларын белдегендә ансы минеке тормыш иптәшемнең Иракка картәти була инде. 25 ел батшага рекрутлыкта хезмәт иткән Миңлебай Шамгонов вәкил Алатай Күсәмәтовтың да борынгы нәселе. Күсәмәтовтар көчле нәсел, уларның гаиләләре бөтә ил буйлап таралган. Вәкил Алатайның хәләл ефете Мәхфия апай сыгышы менән Тәтешле районының Илмәт авылыннан. Илмәттәр башкорттың кара табын кабиләһенә караһа, без гайнәләр тидәр улар. Күбесе башкорт дип языла инде, электән башкорт дип язылган, татарлар бик әз языла. Күбесе башкортлар яши инде. Милләт буенча мин башкорт. Күсәмәтовлар шәҗәрәсе инде. Күп алар Күсәмәтовларда төрле җирләргә таралып җыганнар инде. Безнең якны барда ягыңда Гайна иле дип әйтәләр бит, Гайнәләр дип. Сүжде халкы райондың иҗтимагый сәяси тормышында әүдем катнаша. Хатын-кызлар түбәтәй басу конкурсларына үз эшләрен чыгара. Елда район һабантуенда улар үзләренең тирмәһен кора. Быел да Барда йыйында зур коллектив менән сыгыш яһаннылар. Хәерле көн дип башлыйк әле. Күрешү бит шулай башлана. Сезнең белән очрашканга безнең күңел шундый шатлана.
Сүжделә ергә иреккән тырыш халык яшәй. Агас йорттарҙы бында ныҡлы итеп, уландарға, йәндәргә етерлек итеп һалалар. Таштан ҡоролған нигеҙгә бура ултыртыла. Иҙән аҫтында ҡыш көнө картуф, йәшелсә һаҡлана. Бынан 20 йыл элек халык ауылды ташлап сығып китһә, хәҙер кешеләр ерҙән айырылырға теләмәй. Авылыбыз кичкенә булыуына ҡарамаҫтан бик матур, чиста. Ауылда хәзер йәшләр күберәк ҡарала башлалар. Яңы йортлар төзелә ауылда. Йәшләр күпселеге шығып китмәйләр, барысы да ауылда ҡалып җыялар инде. Буш өйләр күберәк, хәзер буш өйләр юҡ. Барысында сатып алалар, йәшләр ауылда ҡалып җыялар. Эш табалар. Бардаға яҡын булғас, иртән бардаға китәләр дә, кичкесен үзләренеке транспортлары белән. Мәктәп бар авылыбызда, башлангыч класс. Сүжде ауылының нигеҙләнеүенә 300 йыл тулыу байрамы ауыл клубы хеҙмәткәрҙәренең тыуған яҡты өйрәнеүселәр һәм ауыл аҡылдарының фекере, көсө менән тормошҡа ашырылған. Киләсәктә улар тағы ла күберәк нәҫелдәрҙең шәжәрәһен өйрәнергә, Сүжде тарихын яҙырға ниәтләнә. Ырымбур өлкәһенең Ҡыуандыҡ ҡалаһы сағыштырмаса йәш ҡала иҫәбендә. Уның әлеге урынына Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында Киевтан штамповка заводы күсереп ултыртыла. 1953 йылда ҡала статусын ала. Ишморат, Мәмбәтәй, Ҡыуандыҡ атамалы башҡорт ауылдары яңы төҙөлгән ҡала сиктәрендә тороп ҡала. Ҡасандыр шул ауылдарда йәшәгән, хәҙер ҡала кешеһенә үрелгән халыҡтың байтағы Ҡыуандыҡҡа иң яҡын ауылдарҙың береһе Ибраһимда көн итә. 1913 йылда башҡорт татар байдары Ырымбурҙан Орс шәһәре яғына ҡарай тимер юлы һала башлағандар. 1915 йылда тимер юлы вокзалы эшләйләр ошонда, 1915 йылда Ҡыуандыҡ ҡалаһына тимер юлы килеп етә. Тимер юлының Оренбур яғынан bu яҡҡа ҡарағанда, Орск яғына ҡарағанда, уң яғында Покров көнөнә тәғәйенләнгән урыс ауылы барлыҡҡа килә. Покровка тигән. Шул әкренләп урыслар күсә башлайлар бында, татарлар күсәләр, урыслар күсәләр, ҡаҙаҡлар күсәләр. Башҡорт ауылларын тағын ерләрен һатырға мәжбүр итәләр. Бухарсын йылғаһы, Ҡоро юл йылғаһы буйын, Һаҡмар буйындағы, Ҡураған буйындағы ерҙәрҙе урысларға һаталар. Беләүтамаҡ урынында урыслар барлыҡҡа килә, Беләүе урынында, Үҫәргән ауылы урынында, Медногорскінің янында ғына ауыл. Хәҙер Медногорск менән ҡушылды инде. Был Ҡыуандыҡ ҡалаһының боронғораҡ 20-нсе быуат башындағы тарихы. Һуңғараҡ 20-нсе быуат аҙағында башҡорт ауылдарына тағы ла бер ҡырғын ҡағыла. 60-нсы йылдар аҙағы 70-нсе йылдар башында киләсәк һөҙ мөһөрө һуғылып, тағы ла күп ауылдар бөтөрөлә. Мәктәбе, клубы булған, күмәк хужалыҡ менән үҙ көсөнә йәшәгән ауылдарҙы ла ҡарап тормайҙар. Халыҡты эрерәк совхоз үҙәктәренә күсерәләр. Байназар ауылы ла юҡҡа сыға. Яманһариндар Ибраһим ауылында төпләнә. Тәмәм анализға биргәйек, анализ ошамай. Шуға каждый һәр үҙләре ошайтып хубур иткәләр, шайтып йәшәп алды. Ана миндә лә килеп иттем бүген көҙ байында. Обычно ауылды бүртәләр көҙ байында, көҙ байында бүртеп килгән. Аллаға шөкөр һыу бар. Таулы ташлы Ҡыуандыҡ районы биләмәһендә эреле-ваҡлы йылғалар күп. Элек халыҡ Бохарсын, Ҡоро юл, Һаҡмар, Ҡураған, Беләүтамаҡ йылғаларын һыулаған. Уларҙың һыуы хәҙер эсергә яраҡһыҙ, көн күрештә генә ҡулланырға мөмкин. Шуға ла һәр кем үҙенә һыу торбалары үткәрергә тырыша. Йорт хужаһын беҙ һыу үткәргән мәшәҡәтле сағында тап иттек. Нормально. Вы хотите, да? Это кому-то деньги надо собирать. Вот скважину они там поставили на работу свои. Яғафәр ағай Яманһариндың барлыҡ бабалары ла бөткән Байназар ауылында йәшәгән. Уның олатаһы һәм атаһы ауылдан иң һуңғыларҙан булып күсенә. Улар Ҡыуандыҡҡа иң яҡын ауыл Ибраһимды һайлай. Ибраһим электән ҙур ауыл иҫәпләнә. Совет ваҡытында унда тауыҡ, сусҡа, һөт-сөлөк, һарыҡсылыҡ фермаһы эшләгән. Халыҡтың ҡулында эш тә, аш та булған. 20-нсе быуаттың 3-нсе һынауы күмәк хужалыҡтар тарҡалыу арҡаһында кешеләр үҙҙәрен оло донъянан айырылғандай тоя. Балалар, йәштәр уҡырға ҙур ҡалаларға ынтыла. Ырымбур, Өфө араһында бер ниндәй ҙә транспорт йөрөмәй.
Шул мәлдә Яманхариндар халык өчен бик кәрәкле эш башлап ебәрә. Безнең балалар тоже укынылар, ике балабыз да Уфала. Кыен булды йөрергә. Без менә ошо 20 сакры Краснощёково дигән авылга Орский автобусына балаларды сыгара торгайнык. 12 сагат Уфага бара торганнар ине. Шунысын да уйланык та иптәш менән ошо маршрутта саяк дип, дөрес тә булды, Аллага шөкер. Без шундай эштә апарганыбызга үзебез горурланабыз, икешеле рәхмәтен әйтә. Юл йөрүчеләр өчен автобус маршруты асаулар. Рәсми рәвештә Орынбурда теркәлһәләр дә Башкортостандың көньяк райондары халкында хезмәтләндерә. Без бит Уфа менән нык бәйләнештә яшәйбез. Балалар укыталар, больницка йөриләр, Зянчура районнары бөтәһеле, Ифәнгулга. Шуга без ошо маршрутта асырга булдык. Без Аллага шөкер, шу маршрут 3 ел эшләй. Балалар йөреп тора, әсәләре продукты ибәреп торалар. Пассажирский перевозканы асып ебәрдек, маршрут Медногорск, Уфа. И безнең хәзер автобус көн һайын йөри. Аллага шөкер, пассажирлар бар. Йөреп торалар, кешеләр довольны шу хәтлем. Шу хәтлем халык рәхмәтле, менә особенно Зянчура ягы бит инде турып калган. Шулар рәхмәтле. Ничә тапкыр уже гәзиткә язып чыгардылар безне, рәхмәтлеген белдереп инде. Сумкаларын ибәрәләр бит инде, сумкаларын алып барабыз балаларга. Шул тамак ташыйбыз балаларына, үзләрен алып беребез. Халык довольны. Рәхмәт укылар, только рәхмәт итәләр. Юнсел эшкә эрһез хуҗалар әлбиттә мал, кош-корт асрап, я сауда менән шөгыльләнеп тә яшәр ине. Без якташларыбыз өчен кулыбыздан килгән файдалырак эшкә тотынайык дип уйланык, диләр улар. Ысынлап та, вак сауда эше, өйдә yetештергән һөт каймагы менән күптәр шөгыльләнә. Пассажирлар йөртүдә талаптар каты. Тиздәгә якын дәүләт тикшерү органнары күзәтү астында эшләргә туры килә. Юл йөрүчеләрнең һаулыгы өчен җавап бирә улар. Һәр автобус ГЛОНАСС видео юл күрһәткесе менән яһазландырылган. Машина юлдамы, туктаганмы, кайда булһа да компьютер күзәтү астында. Водительләрдә үзем хайлап алам, иңтәлә 3 көн йөрим, эргәләрендә карайым, ничек кешеләр белән обращаться итә, уважение булырга тиеш пассажирларга. Шуннан шуларды карап алып йөртәм. Автобус тада тота, кешеләргә вежливо булган, сумкаларын алып, пассажирлар әвейләрде, балаларды отдельно утыртырга, алгы урыннарга, шулай итеп без йөртеп алып йөрибез инде. Яманхариндар шәхси хуҗалыгын тәртиптә тота. Яшелсә емеш үстерәләр, кош-корт мал карайдар. Улдары, кызлары, килендәре, кияүләренә, яндәренә өлге улар. Гомер буе яваплы вазифаларда эшләп, хаклы ялда булуларына карамастан районның, авылдың иҗтимагый тормышында ла әүдем. Шәҗәрә байрам, һабан туйдар улгаруда ихлас катнашалар. Куандык калаһында йырлы-моңлы башкорт кисәләре улгару да уларның башлангысы. Кызылларда матур малина шикелләгәннәр бит. Матур да, улар бешмәгән. Менә каралары бешкән. Каралары бешкән. Килен быны касан утырткайны? Мин апай бер 5 ел тому назад утырткайны, шул выписывать дип алгайнык. Челябинскидан каталог буенча, шуны выписывать кәйник бәләкәй генә отростык булгайны менә улай гына. Шуны утырттык. Ошонда анда теплицаларга утырткайнык, шайтып дурайып китте. Якташтары Яманхариндарга рәхмәтлеләр. Шулай ук Ягъфәр Янгилде улына быел өлкә башкортлары корылтайы итәкчесе бурысын ышанып тапшырдылар. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы башкарма комитеты Орынбурда узгарган йыелышында яңа рәискә Конгресстың көньяк төбәге менән берлектә һәм бердәм эшләү бурычлары йөкмәтте. Бу эшкә тотынам сын күңелдән, төптән уйлап бардым бит инде бу эшкә. Халкыбыз үзе хайланылар. Мине күргәннәр дип уйлыйм инде шул. Шуга халкымды бергән довериен оправдать итәм дип шул эшкә тотындым. Хорайлар башкорт телен кертергә школларга. Клублар ябылмаган. Авылда бит хәзер клублар ябылып баралар бит. Башкорт авылларында клублар шунда шул хораудан сыгалар. Мәйтәм языгыз, эшләйбез, помогайтчабыз дип. Ергә йөрегеп яшәгән ир заманына якташларының көн күреше, уларды борсыган һораулар яхшы таныш. Халыктың рухияте уйландыра уны. Совет заманында борынгы башкорт авылы булып, адак калага үрелгән Куандыкта, шулай ук күп башкорт авылларында 1961 елда башкорт теле укытылудан туктатылган. Шул замандан алып башкорт теленең куллану даирәһе 40-ка кәмей бара. Өлкә корылтайы рәисен ошо һораулар борсый. Ул үзенең иҗтимагый ямагат вазифаһында милләттәшләребезнең мәдәниятенә кагылышлы һорауларны хәл итүде бурыс итеп куйган. Белемле еңер тигән халык. Башкортлар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә.
Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән tv-hrb.ru сайтына язарга яки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Һау булыгыз. Киләһе очрашканга тиклем.